munisípiu sia mak afetadu ba dezastre naturais, hodi estraga komunidade nia uma, estrada públiku, inklui mota lori estudante na'in-haat iha munisípiu Lautém. Parte Protesaun Sivíl atualiza informasaun kona-ba dezastre naturais iha munisípiu sia ne'e durante loron tolu, hahú husi loron 2 to'o loron 4 fulan Jullu, liuhusi konferénsia imprensa kuarta-feira semana ne'e. Munisípiu ne'e kompostu husi munisípiu Ainaro, Baucau, Bobonaro, Covalima, Manufahi, Lautém, Viqueque no munisípiu Ermera. Xefe Gabinete Relasaun Esterna Komunikasaun APC, Anacleto Caetano informa, família afetadu husi munisípiu Manufahi hamutuk uma-kain 15, iha Covalima uma-kain hamutuk 188, Baucau uma-kain 17. Enkuantu iha munisípiu Lautém estudante na'in-haat mak mota lori no na'in-tolu hetan ona, falta na'in ida mak seidauk hetan. Munisípiu sia ne'ebé afetada iha loron tolu de'it, husi dia 2, dia 3 no dia 4. Totál dadus ne'ebé mak Autoridade Protesaun Sivíl Nasionál simu ne'e hamutuk 274, 274 família ne'ebé mak afetada, uma ne'ebé mak afeta. Ne'e iha munisípiu Manufahi ne'e inundasaun akontese udan boot durante oras tolu nia laran, ne'e tanba mota boot ne'ebé mak udan boot, depois afeta mota nakonu, depois afeta komunidade nonu. Ne'e iha postu Same Vila, suku Letefoho, aldeia Raiubu. I depois ponte ida mós, ligasaun Same mai Dili, boot. Iha ne'e akontesimentu durante loron rua nia laran, ne'e dia 3 no dia. No vítima afetadu dezastre naturál, daudaun ne'e evakua an ona ba iha viziñu ho família sira hela fatin, hodi aguenta hein to'o udan no mota boot ne'e para. Aleinde ne'e, Protesaun Sivíl mós fó ona apoiu emerjénsia ba vítima sira. Liuliu ba sira ne'ebé mak ita halo evakuasaun, ita fó ona apoiu emerjénsia. I husi nivel nasionál mós ita komesa halo distribuisaun. Depende ba kapasidade munisípiu, hanesan stok ne'ebé mak ladún ne'e, ne'ebé agora daudaun kolega servisu nasionál mós organiza ona, bele lori hanesan apoiu emerjénsia. Maibé iha item balu ne'ebé la kompletu munisípiu sira-ne'e, tanba kuaze durante ne'e Protesaun Sivíl iha munisipál ne'e stok ne'e sufisiente, maibé item balu la kompletu, entaun kolega sira organiza malu, distribui ona ba iha munisípiu sira. Ba sira ne'ebé mak iha terrenu, ita sei levantamentu dadus, ita agora daudaun sei halo levantamentu dadus, entaun balu seidauk hetan apoiu emerjénsia, tanba sei halo verifikasaun. Portantu, totál dadus dezastre naturais ne'ebé akontese iha munisípiu sia ne'e hamutuk 274. Enkuantu, totál dadus dezastre naturais ne'ebé akontese iha munisípiu sia ne'e hamutuk 274. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.